Apa guna kayo balinda, punya orang punya awak. Kok kayo-kayolah surang, alun tantu denai meminta usatuan buru sangko. Denai hanya singgah saja. De adoh raso dun sana, sakampuang sapa mainan sama dulunya. Mangko tapi jalaman tua. Usah lakayo tuan panggakan. Lama nyokatan sampai rangkuangan. Apa guna kayo balinda, punya orang punya awak, jauh dari dun sana. Biarlah hendak bepiti, tapi asalai babudi, paguno dalam nagari. Adoh raso dun sana, sakampuang sapa mainan sama dulunya. Mangko tapi jalaman tua. Usah lakayo tuan panggakan. Lama nyokatan sampai rangkuangan. Apa guna kayo balinda, punya orang punya awak, jauh dari dun sana. Biarlah ndak bepiti, tapi asalai babudi, paguno dalam nagari. So far away. How'd you get so far away? Buka alung kawan tu nak desawan nah. Baru masuk rumah guru tu. Cak. Bajai. Assalamualaikum. Nah, ini timur. Pak. Kayo-kayolah surang. Bang, salah. Mga apa John? Bang, Bang merekam lang mereka mah lalu sekali. Ya, okey gua.